ragazzo. Ti devo Baby,
Tallinnast kohe. Ahaa, ja. No, palju ta maksab ka? 100 krooni. 100 krooni? Ei usu, see on küll soolane ilmul. Kas ta on tugev ka, mis? Proovi. Proovime siis, jah. Nii. Ne istuvad Siljale sillala, vei, sulavala ralla ja vei. Pojad ne küsivad, samus tulla illala, vei, sulavala ralla ja vei. Älä tule illala, siis koni tunde, vei, sulavala ralla ja vei. Siis koni sinuta oveni sulje, vei, sulavala ralla ja vei. Älä tule aamulla äitini näkke, vei, sulavala ralla ja vei. Äitini aja sinut kämpele mäkke, vei, sulavala ralla ja vei. Älä tule ülle isäni kuule, vei, sulavala ralla ja vei. Isäni sinugi rosmuksi luule, vei, sulavala ralla ja vei. Tulevan päivälle kaikkien nähteenä, vei, sulavala ralla ja vei. Siitä sun kanssasi maailmalle lähteenä, vei, sulavala ralla.